Alhou she. Taji pinde. Alhou she. Alhou she. Shena Alhou she lva kela. Bible no khumse ke matse beni. Ne chighi kike ta züven la. Ike ina to shi Alhou shi kimthe ani. Ado kusho lono, akupughi hipau ghengno, inikhu chekeu toi, asala hipau otolu peke. Eno gholono, azamla küküta la shepinamu, akupughi la kümlami qono, ni kümsül tsüpüzü, akupughi la iji süsüke. Eno Ampeu Sümsaghi, eno akupughi kümlami qo kiu kimchi shighi, alo kiu shi akupughi bo khilva tsani. Eno ishi, ikhu ghili, ikhoni kilo na lakhi ishi, nonglo pinshani. Ni eno ale phesi ighi keu, hi ampe mkukthi shiva. Ni ampe tokulo na ale phe ithuke. Ipüzü Sunday school gholo kilo na ale phe che. Ni eno Sunday school gholo kilo na ale phe ithu. Ipüzü eno kha eno mu eno Hindi le kimiye keke. Sunday school laghi eno phemthamu Hindi le phemthamu khe ti Sunday school teacher qo ghile, ivile Hindi le phelo phelo keu. Ipi tinie Hindi le tipau no iu passion. Ita tipau lo interest ilu veke shoi. Zan music cassette eno CD cassette ti DVD CD gholo kilo na ke khile khele ana shumopu tishi shikache. Ipüzü nie eno tishi ale phe ithuke nie akighi le ba aghi shi, ikemu nie ipuizana kaha kike kulo na khütsümo kike. Nie khe kaha mo timi kile ije, o akighi le bo ikiseghi ne kila cheke, nie cheke akasa, nie apunogha cheke la no puni keke, nie akasa mike, ni kiseghi la lazan lakhi acheke, ike pana kila guitar ache. Ipu pana kila guitar tipau hengki ghengno, nie pana ki khumasa, pana ki sümasa ptsake. Te rules ke. Ike nie guitar tipau hene nie pana ki khule khesi le khepula. Tishi kuchopüzü ana shumopu guitar hena. Hana kile pa ye, zani hekhe. Te eno ana shumopu music likhi hengyu le, ana chukum suma ke eno. Eno ighono music kimiye keu pakta ke. Eno kheno o, aki sivetsü, aki khuvetsü, aki sivetsü, püzü he, hapu, ongele ye, guitar ghi sivetsü, ita aki sivetsü, aki khuvetsü nishi. Tipau no iu routine shicheke shoi, eno shika chekike. Ipüzü akuholo. Tipau no ilo la inkike akuholo kughono youth service vengela IBT thakeu, IBT lono first bell, second bell la IBT thake. Ikeni ai kincheo na akho kio to yeche. Ipüzü akho kile paghi lo ipu nye tlana guitar hanenge. Full ilkini kha thaye pula. Akho kile ilo guitar heju, drum peju, bass peju, instrument jeli ne pemo yuka, pethe to pemthata. Nye shika masa keu eno nye kukela lakhi, ikhili na mtha keu nye shika lve masa keu ite, nye akhoto shi chi kümsü shi kecho. Ipu, eno tipau, passion tipau na, ipu la church la tishi ghi ti azu no eno shika keu la shi youth pastor no gholo ithulu veke. Kitli ni ipu la worship lead shi pe kecho. Worship lead shi ke olo kila nye atughu la ye, ivila elevation lead shi la ke. Kimini ke, ni ighono experience ka ke, ni drum peju epi vebo, hemtha mo khe kiti la ile, shikal ki so, Alhou vla, lo. Mani pe thalves lo. Ishi jus ke vla pa Alhou vla, in khubzu, ina drum pe. Drum pe ghi, hekela Alhou shikimthi. Hepsa keu shimoe. Ipüzü timi ye kümsü keu ino kutono hetang ghashi. Asa pungu ache keke asa pungu drama shi. Etaghi nye. Ikeu nye drum tishi peghi ena drum pe ena akui khava ye etaghi ilki ale practice shi. Kitila. Ilki ada khanda kholongo pu ita ale practice ana iklo. Timi full bus no veche, nya khun no veche. Kuengu initiative cheke. Ilho. Ishe nye timi zuna ighiva. Ipu nye shikal ve masa keu eno. Ni timi zuna ighiva, ni timi shekha no cheni, ikemu kuno izuva kele, ghutla ke ne panongu zu shirenge ghono ina shekha sangi pi, ni tilki pse Alhou vla. Ipüzü ni imlo, ina imlo kulo shi khiche keu ye te, Ilhou ni ghola che keu kene. Kumo ka ke ni akemu kumo ke. Ipu iza na püzü hi, epüzü püsa itsüpüzü timi polho keu kumo. Ina Ampeu khaje kighi lono pi ani. Ichei mesi kughe. Ina tolu keu ye tomla keu do pachi. Timi no akshi itsükeu ye timi no ithai gha keu pachi. Kughe ni ye kaha kini kibon ne keu la, pana kumu kumo kashi timi ni pe itha che kecho. Ina kaha keu timi ye ala ni khoda, ala ni ye dala. Tishi she. Ikemu ina iu passion hipau ilolo ipi tichekeu. Hipau khilemu phemoe. Yes, khilemu quit shipe pamo. Surrender shipe pamo kene. Ipu ne tipau passion tipau same. Pesi hu ghipüzü ne 2012 mpela Naga Orpheus Hunt. Ye Naga Idol kesho. Ikemu achi kili ghipüzü Naga Orpheus Hunt ipüzü show shike. Ike tile ina ale pekela judge lakhi ne ivile shipe. Get the hell out of the stage. You don't deserve to be a singer. Ipi ti ipungu iza kuma ngwani. Achua itu achupu yeghipüzü ile pheju nyo ngwani. Ekela ivla sa ti shiva ekela ni ighono imlo shimove. Ipu iza ghi ighono panongu mlo kusa lo kono kave. Ipu ashikhala ye organizer kono ilawa kipin khweghe. Ngeni pavlo panongu la tsa lakhi shipe. No problem. This is just a beginning. Nya tsa kliki pe bani. This is just a beginning. Evebzü tingna lo ye na khanda do kina tsa la le practice shikeu ne khanda do dishive. Ba tsa la kina tsa la la nya le ina le practice mo ke tsa la ka hai. Alo kuthulo. Zubumda la mo nya ai lakhi kinyomi ne dai zobzi na le pesha ne guitar pe sakhe tu ro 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 le pe ne. Timna asam no zuhula ta zuhumla ta. Ne tishi panongu disturb shive sheni mtha kemu ne ni satisfy shive masa ke. Ikiho upzü khaile nisam ko shikin tha sheni panongu ina le kem ke shala ibla tsamu kum chemu ke. Ne nisam ko shikin tha sheni. Iki ne shiri ne adono limited shiva ke ono hulai la shiva ke ni. Ikiho ina guitar khamla na chekeu 2013 belana ne guitar khalai. 2013 belana guitar khalbüzü tipau guitar ishi ina school lakhi la donate shiva tsa tipau same guitar. Ship sambi kini ship tola aki ithu ha piwe. Ina sikim the ki pakta kiu le. Ina te string kumtsa thesi kuku kela body full ina polish ina repaint ship the ke tu ishi shipzü. Ishe school lakhi la na yu guitar huko besi. Same guitar running shipo cheniwa. Ike ina guitar kha yu mlo me. Timi kila timi kisüpüna helve masa keke. Ishi timi kisü timi kikhu püzü guitar heche. Khümla keu tipau likhi kumo, mchomqo asa ketsa, mchomqo na le shika kela, kasha qo shonya side lo pu inhele. Shiki qo toikeu. Tipau lo shisi kini pini tipau qo pengini. Ipüzü ina 2012 mpela ivla tipau piket khau yene. Nia ado kitla reality show lo moving epi ilkhi nepsa vege. Ilkhi nepsa ge. Nia kilimi ka kukhule lo mono ngaren. Ilkhi ichigil va bagen. Ipüzü nia. Tishpüzü 2017 mpela. Nia reality show lakhi Geet Zindagi Ki ipüzü ighike. Show tipau Dimapur lo notice kete. Ekela audition line la timi na 4500 line yocho. Timi na 4500 line lo ngani püzü ni tile participate shike. Ike audition Saramati Hotel la nashi supermarket la. Ike ni audition la select shive. Ike ina audition la select shive püzü ina kilo püzü alo püzü ina clean. Khokhine püzü ina alo püzü ina ni püzü ke. Lo. Ishi hipau lo ipela na ghi tokulum lakhi shilpelo. Nighi asakhu hipau ithulu pelo pi anhizbiji ina inikhu kea lo lo. Ikeghi lo kila final la, ni shortcut la ni bege. Final la participants ni tikela panakthina, ni panakthi yenke naga toma, keghono panakthina khuichiveni pu, ni on contest la winner shive kisho. Kenya lo shikinte. Alhou sasü xükeu, Alhou lau kupunu khoye ghi püzü, onizü püzü püzü kughou, nono Alhou lo phimghe nono kümsümo keu tsüni pi, hitoi keu qo lo phimghe. Nye, pana kütsü kela, nye pana kütsü msa na shipa yeghi lo mike kea kukhu ke. Pana kütsü kela, pana kütsü gha aghi lo cheu shiphani, panongu nya lo shiphani, bani mtha, nye pana kütsü msani, pana kütsü ghi ni msani. Ni lakhi na lakhi msa kea, ikemu Alhou kümla. On contest lani, beghe bena ti bela, ipüzü North East lani, lena first winner shilcho. Ipüzü ina asha kuku ta le peshe nge ke 2018 bela itaghi ina semi Bengali, semi classical, tipo song competition shike Bengali mtsauna. Ekela Nagaland lani likhe ni shipi North East pa pakhala. Ipüzü tile ina first runners up ipai, mark lakhi no tomo veke. Kughengu, mark tipau ye kughono tomo vepai, panongu tomare chuni ino tomare veke. Mistake education. Panongu tomare shepu right shive ino tomare pu wrong shive ke. Nye simen shipi. Nye Bengali nye peshe nye ba, nye mu nye exactly pana fluently pana toi phela mu keu le. Kemu Alhou shikimthe. Khila lam thamu, nye hikutolo shai tani ye ishi phenna nye keu nye kümsü samu mu nye pumo ye kama. Kemu ini khavilo no lolo shikal vekeu. Ina shai tani ye paye timi, no kishpa le puko shikal singe no Calcutta la shike sha, ma no Assam Silchar khala shike sha biu le chune. Ike mo ni ini shikal singe biu. Simple la ne tip chune. Nge. Ina tishi bizu 2018 bela October mkuta shileni YouTube kakhe. Upza Humsafar kya lese. Humsafar tipau no iu first kick off start kesho YouTube journey la 2018, October 28th. Lena start shipüzü ne 2019 la ye Nagaland Music Award ithulu. 2020 niye December 21 lono Bollywood industry lono ilo phone shipüzü ni Fine Studios lono ni sign contract sign shive as a Bollywood playback singer shipüzü. Ipüzü 2021, 20, sorry, 2020 ta same lono niye National Music Award ithulu, India lono. 2021 lono Switzerland lono International Music Award ithulu, püzü Alhou shikimthi itaghi, pa kikimiye, khedono kino mku kini mpe hipau lo niye President Award ipeghiva, Ustad Bismillah Khan Award. Püzü hipa khimai ringi khule President Award ni khonji ni pi, pi nongu lo besani. Ina hipau shilkeu ye lai, ina kumogene, ashighi hipau ghi pukapsa ni mthai, ekemu Ampeu no ke. Ipüzü ino nongu lakhi khuni sha keu lai, tol kemu shini sha gha ye akighini ngo akhamzü shimasa. Timi kuno no akighini kimiye, timi kuno no akhamzü kimiye ngela pana ye tomla pizza. Tiye question lo no kahai, box lo no kahai ke. Ina tol ighi keu lo, ina Ampeu no, ina ithani ke ina akhamzü tomle vepani. News akpeu, hi Department Youth Ministry. Jasper. Jasper la. Pana ilo phone shikeu la kila, akapughi hipau ghengu no, ni tle gha keng kilongwa. Ipüzü ina publish pe, ina kirin shu ni, ipüzü Ampeu kupughi lu ni, ipüzü ni, asala kini kitsit khau no palo asa sukyu. Ikemu ina kusha kupughi hipau ilo kivishi kilo ani paye, Ampeu no hipau ghengu no kishepe pani ke, ina hile peghi vani apeshi shivelen ke nyen ke nagaye. Ashoi pengela nongu khilemu akighini shikimsima kevilo. Always put God first. Ampeu pesü alokuthu lo atughi shiqhilo. Ni nishi India kumo püzü ni India na khalo kumtsa lephe. India na khalo kumtsa world langi ni asamu toya phe. Kughengu ini ithani na shipi heno kumo püzü Ampeu no keu ke. Ampeu no isa chengi no kethono, otla ke Ampeu no ikidau shimo vya ke, ni kum kumo vena ni shipi cho. Ni khaghi no kum kumo ke, ni khaghi kum kumo ke toimo vena ni ke, Ampeu no kughono ni ikidau akela ta. Ampeu no ni ikidau akela ta, la ni to kulum ke cho. Ipüzü Ampeu no ni ikidau apeni shagha ye, ni ghi Ampeu da khuyu masa ke. Ampeu kuno no Ampeu kupun khong ke la, Ampeu ghi pano kupun khe ni ke cho. Nge, ina nongu la ishi akükümsü mlo lo ishi pe khipeni shi akeu ye, ishi sala shikevilo, thogho sala, Thogho sala inkhupu lo, ishi no thogho ghengu no mla nani ke. Kughono thogho ipi to ingela aghini sala inkhupu lo. Akha tishi pu mla nani ke cho. Ipüzü, nono okükümsü omlo lono ningu kümtsü ema ni pütsai. Jukuchu ani no shepu ningu, ghola lakhi ni engineer shini, momu ghola lakhi ni tipau shini, ni musician shini, ni dancer lakhi shini, ningu ambition apüzü poche kemi keu la. Nono ambition no toini shi agha ye la, use secret ino nongu lo pini ye, always be different. Timi no shimo keu shi lo. Ina Alhou lo ishi ni kucheke, Alhou. Nagami no shimla keu ipelo shilpelo. Ni Alhou lo timi kuche. Nagami no shimla keu ipelo shilpelo. Utla keu ipelo ipu Bollywood industry tolpelo pi. Ni Alhou lo tishi ni kuche. Ampeu tsala nomo nono Bollywood industry lo ni kisi nani ke pi. Ni oküpügho oküpülo okimiji lo iji agha ye, ni alokütsü mkhemzü kemi ke ono Nagami iji sapeni ke alokütsü kümtsü lo pi. Ni na kilongu keghulo kile no tishi ni khuchupuche. Ike ishi hi right time kewe. Hami poche ni mtha, hami pa longu aghi mtha no shipi chue. Different aspect. Ni ningu kümtsü different run no shipi ikeu polo. Ipüzü khilemu poche keghulo kile timi so olkhi no kimighi kelo. Ni, kughono nono timi sasü kimighi uvengelo no toma ke. Olkhi o sasü kimighi lo Shah Rukh Khan no keu toi la, media la lakhi no problem jeni shi. Shah Rukh Khan no Bollywood industry lo khumu sashi ni, ishi kela Shah Rukh Khan no ko peno nyo khumu sashi mo. Ko ino kela nyo khusa khumu sa ke ko no mo ilkhi sasü no ko kha ke no kishi khumu sa nge kela. Timi sasü kukhu kelo, olkhi o sasü kukhu lo. Nono toluni chaye. Akighini küxü lo, oküxü hipau ye azüghi mküla kila asübo akeu toi kümsü chelo. Ipüzü asübo tipau ye anipa ighi vepe kevilo. Axathi ado achi pulemu pithili keu sübo kivi shilpeni ono, nongu tishi nongu küxü pesü asübo mküla keu sübo lakhi toi ishi kekhe püzü pighi chelo. Tipau lo azü ado achi pulemu lesüghi tishi püthü pelo. Ningu kümsü, ningu küxü lakhi hipau ye cross puche kemi keni. Ayeghi hipau lo akivi ye alhoksa pachi ke. Amqo, nono session lakhi lo uni letter pachi. Nono right side lo uni left side lo uni kuku session lo uni akivimi alhoksa pachi shonlenge. Iti toi kilo tsükha tsüvai lo. Ipüzü kughono alhoksa msholunge la. Impiu, ino cross puche keu hipau thaigha muni, shukujo muni. Amlo kümsü le tipau khepüzü o cross tipau bemo ko ipüzü khil keghulo kila ye Ampeu no achikhipa kuza pulano no kumasnani. Ipu lakhi neshi, nongu lo pilin shi akeu ye. Akhi bo kha kela lai. Shil kive shil sapa shi shol nani. New experience lana pange. To kulie tomla keu do pachi shol nani. Ikemu kughono nono tomla vengena, thosü lono neni khuche keu no küghüsü ni khuvelo. Kughono no iki qhivengela, tleni itaghi ithugho thepüzü olkhi no chighi uvelo. Thou ghengu no kümsü lo. Alhou ye alokuthu lo ye ghengu no akiviu kümsü pepa tsa ingeke, nyo keu mumsa mu nya Ampeu pulu teni nye pa kupunu thoi, pa kupunu khoi uktheni, ipüzü olkhi o shikumto püzü bo keghulo kila. Nono olkhi no khukena ithi nani, nono ku khema lo ngwangena, nono olkhi no mchil nani. Atsa pinya pa life story hipau pinya pa kutomo pike pa ani. Kemu pine te thano mani ngui khama keu le. Deki gholo ye te azan shi. Titona ni khunye kilo nongu la tsa hila tsa shighi nongu la penge. Emo na yu ikhi polo ne experience keu lana shighi nongu la penge ni. Nongu no poche keghulo kile ye anyo kushume aghuchu po me akhetsüni. Kutomo shorla nilkhi ni chiwa itu niu agbo dolo ghi kidimo keu ghi ipeghi nani. Akhini no titola dolo ni apike. Achikhi kepa kümza pu. Kümsü mo keu a kümsü le ni ghuzho ni kümsü shipsasü nani. Ipüzü akükümsü hipau la paghi na akümla shi ani keu la, Ghona akümsü kümsü ngela akümla le lona nishipi, zü tine pre-plan shipi zü mla nishipi che, akümsü kümsü ki so ningu execute chani shi, ike tighengu no, kughomo akükümsü la, kuala lono, pumla keu momu nono, o kümsü küpla keu lo keu lo kila. Nongu pela tli iki qhipe peni shi amo, iki Ampeu Alhou. Omlo lono Alhou kümsü püzü akiviu. Ampeu no ghengu no qhipa akeu tipau ghou kümsü chelo. Akhini tipau lo iki qhipe vilo. Ono tli iki qhipe ngele ipeghi lingi adolu vecheni ke. Ningu kümtsü dream akemi kele. Ningu kümtsü vision akemi no shepe, jukucho akemi no. Ike ina bar bar shepe aye kemu. Akimiji apüzü tokulumi shi shaye, akighini akhamzü kimiye kemi shilo. Alhou sasü kupunu khoi khilo, ipüzü okuplo kimiji ghengu no, tamomu mthe Alhou vile nikhu shelo. Alhou no, nono lakhi kümsü agha ye pungu kumasü nonke. Omlo kuchou pu pesü Ampeu pukhilo. Ipüzü, nono omlo kuchou pu pesü Ampeu pukhilo keu lo Ampeu no kulu kheno no lo shile nonke la. Nongu no khoi ithulu nani. Nye kaha kemi kibo lo neghe. Kemi ne shi Ampeu Jisü Khristo jele ne au ki ibishi. Ina kha kiti zila na pilani. Ishi ne bi zero sula ni we. Alo shikimthi we. Ike ina mghalu ke toi. Nongu lothe mghi. Ili lothe kum lothe lim kivim igha keu. Yu kükümgha ghi. Nongu shilpeni ena Ampeu pela na ghi pau kükümgha amsü pesü. Nongu kümtsü kümsü pengi pi. Isaibo pesü ashe hobe. Kümtsü shikimthi.